Pamiarsa, wisatawan pamekasnyane mancanegara rauh mangkin sayan kedaut antuk tedun langsung ring tengahing kauripan krama tur nelebang nilai-nilai budaya lokal. Indike inucap kawedarang Menteri Pariwisata Menpar Widiyanti Putri Wardhana ring panggung terbuka Nritya Mandala ISI Bali. Ring kunjungan kerja ke Bali, tanggal 25 Maret ne lintang, Menpar nyelehin langsung pameran sane mamurda Parama Paraga, sane nyuguhang 20 pamargan seni lukis kontemporer Prof Kun Adnyana. Munggah ring sambrama wacananyane, Menpar ngulengang indik panglimbakang tren pariwisata global, manut dane, wisatawane mangkin nenten wantah ngrereh destinasi, nanging taler sarin pamargi sane madue unteng. Panglimbak inucap anut adung sareng Indonesia Tourism Outlook 2025-2026 sane ngunggahang culture immersion dados silih tunggil pamargi utama pariwisata. Wisatawan, pamekasnyane mancanegara, rauh mangkin sayan kedaut antuk tedun langsung ring tengahing kauripan krama saha nelebang nilai-nilai budaya lokal. Manut dane, kahanan puniki sida angin selah kreatif berbasis budaya tur becik pisan antuk ngukuhang panaut destinasi pamekas ring Bali pinaka destinasi kelas dunia. Kami memenangkan enam tren utama pariwisata dan salah satu yang paling unggul adalah cultural immersion. Kecenderungan wisatawan untuk terlibat langsung dengan kehidupan masyarakat, memahami nilai, serta mengalami budaya secara lebih utuh. Terjadi pergeseran menuju pengalaman yang lebih kontekstual dan menarik. Wisatawan mancanegara khususnya semakin menempatkan interaksi sosial dan pembelajaran lintas budaya sebagai bagian penting dari perjalanan mereka. Karena itu, ruang-ruang kreatif yang menghadirkan budaya secara hidup menjadi semakin penting dalam memperkuat daya tarik destinasi. Widiyanti taler ngicen apresiasi panyarengan ISI Bali pinaka institusi pendidikan seni sane mapaiketan pisan sareng ekosistem pariwisata. Dane nureksain kontribusi sivitas akademika saha alumni ISI Bali sampun nglimbak ring makudang-kudang seni budaya bergengsi, inggihan ring tingkat lokal utawi nasional. Ari Wiratmaja, Bali TV.